Udeb raseuki tanyoe lam donya nyoe peureuséh ié lam krueng. Adak beutatheun jih teutap iplueng. Jadi bèk gabuek teuh. Dan geutanyoe nyoe teungoh taudeb lam krueng. Ka. Kheun Luqmanul Hakim, "Aqimis shalah," neuk seumahyang. Nyan teungoh malam geupugoe. Geujak geujak peugah. Nyan di teungoh malam kira-kira ka poh 4 malam, neupugoe neupeugah. Neuwasiet, neuamanah, neusa bak punyueng, neucok aneuk leupah lam leumong deungon peunoh gaséh sayang. "Ya bunayya," panggilannya. "Wahai anakku, la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim." Lôn peuingat bak gata aneuk, jangan sekali-kali engkau mensyarikatkan Allah. Aneuk Luqmanul Hakim bertanya, "Kaifa huwa ya abi? Bagaimana yang engkau maksudkan dengan syirik itu?" Engkau berharap pada selain Allah, engkau bersandar pada yang selain Allah, engkau merasa nyaman padahal pengamanan yang sebenarnya datangnya daripada Allah. Di saat geutanyoe merasa aman, sudah terlindungi dengan ata yang na dalam dunia, maka secara tidak langsung kita telah mensyarikatkan Allah. Padahai tanyoe na takheun, "Asyhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, huwa hayyun daimun la yamut, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Nyang peugah geutanyoe, nyang lawan pih geutanyoe. Itu bertanda kita tak paham. Oh, watèe hana phon keumeunyoe sabe-sabe. Hana pernah geutanyoe tarasakan keuteunangan lah. Padahai seunang nyang geumita bak geutanyoe. Silakan engkau mencari ketenangan dan kesenangan itu di mana pun engkau meyakini di situ ada ketenangan, silakan engkau cari, ini peugah lé Allah. Ya mita jumpa nyang galak kah. Tapi ingat, kalau hatimu tidak ingat kepadaku, kedamaian itu tidak akan pernah engkau dapat. Peue sabab? "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Hati yang tenang adalah hati yang selalu mengingat Allah. Makna ingat Allah Taala bagi, bèk tuwoe tasyukuri nikmat. Oh watèe geubri cobaan, tasaba. Dan geutanyoe bèk tasé bak cobaan. Kita membenci yang namanya cobaan. Mandum geutanyoe hana galak teungku keu sakét. Mandum geutanyoe hana seunang teuandai kata geutanyoe udeb dalam susah. Padahai susah ngon seunang sama-sama geubri lé Allah. Antara maméh ngon phét bak kupi sama teungku. Sepandai-pandainya engkau meracik kopi, tetap rasa pahitnya itu ada. Ka meunan tuléh-tuléh kan? Nah, tabaca-baca nyoe lewat nyoe kan ka. Ya, ya, tu ureueng teumuléh kan. Memang tengok hanya teumuléh, tabaca, tagom, ataupun dah nak je teutuléh, tak lengkap tuléh. Ha, na ureueng tuléh meunan. Ha, até masa-masa ka hayeue-hayeue kupi. Peugah-peugah kupi kayo nyoe, kupi kayo meuti, kupi takengon nyoe, kupi takengon jih. Hidup ini sama seperti orang meracik satu rasa kopi. Tanyoe udeb lam donya, tanyoe udeb lam donya sama lagèe ureueng peugah kupi. Sepandai-pandainya engkau meracik kopi, apapun jenis namanya, Robusta, Arabica, dudoe itu Vietnam, Ponani, Wen kopi, oleh nyan putra nan lom ni, peue kheun, nyang na ri-ri nyan aneuk kuteupeu nan ni lom. Nyan ka tajai nan lawét nyan. Beurangkaban tapeugöt kupi, abéh mangat tapeugöt kupi dan tapeugah lé geutanyoe nyoe kupi ternikmat. Nikmatnya kopi bukan pada manis, nikmatnya kopi bukan pada yang lain. Nikmat kopi karena na phét. Meunan cit lam udeb nyoe. Adak beurangkaban mangat udeb teutap na phét, karena phét nyan inti keuhidupan dunia. Phét kupi nyan ata ilahé bak mai. Han sah jeuet keu kupi nyang hana phét. Nyang geukheun kupi teutap phét. Nyang mangat kupi bagi bèk mamèh that. Meunyoe phét that nyang tajép, boh saka bacut. Nyoe binoe plôk kupi, taboh saka sikilo, gadôh lam kupi. Nyan hana mangat lé, nyang na rasa lé, bahkan muphom rasa that hana mangat sagai kupi nyoe tapeugah. Pane na tajép bula-bula tiep mamèh hana meu'oh, ka tampéh-péh. Nyang tukang peugah kan geutanyoe cit, meunoe cit lam udeb nyoe. Phét sakét mangat nyang na dalam dunia nyan pemberian Allah. Layang, ai layang ata tanyoe peuék-peuék jameun, nyan layang nyan hai ék nyan hana angén. Dan lé geutanyoe han geupeuék peuék layang lam angén seubak-seubok, artinya bèk tajak preh lam angén badai tapeuék layang. Nyan kon layang ék u langét, keu geutanyoe teungku gadôh teuh. Ipuplueng keu geutanyoe. Meunyoe teukeudi layang dibenci keu angén, maka layang nyoe jih han trok u teuk. Lagak layang meunyoe gét iék, gét iék meunyoe gét angén. Drajèt bupah, meunyoe tiga angén isé drajèt, nyan iklèe buyueb. Hana paih tamat lheueh layang ataupun putôh bunoe. Kapai bot nyang na di laôt. Nyan bot nyang na di laôt, ijak mita eungkôt, meunyoe hana riyeuk neuboh hai jak. Ureueng nyang na lam bot geumpet-pet keu riyeuk, geupike gobnyan meunyoe hana riyeuk na eungkôt. Meunyoe kon laôt, meunyoe han bubek na riyeuk, berarti bèk jak u laôt. Main-main di darat. Ipot lé riyeuk, ipot lé angén, ipot lé angén, ipot lé riyeuk. Akhirnya trok lah. Nyan bot jameun nyang keuneuk peugah. Bot kayôh nyan. Ureueng nyang geukayôh jalô nyan nyang geuseutôt riyeuk. Meunyoe teukeudi han geuseutôt riyeuk, lam. Bakat itu cobaan dalam kehidupan. Bèk geutanyoe benci. Jadi, 'oh watèe lé geutanyoe udép lam donya nyoe geubi aneuk batat, geubi peurumoh kon lagèe tatarget. Geutanyoe tatarget peurumoh beugöt akai, lé peurumoh itarget lakoe nyang göt cit. Teuma syèh-syèh baju tepat, nan mantong udép lam donya. Keusalahan mandum na. Salah bak peurumoh, ipeumeu'ah lé lakoe. Salah bak lakoe, peumeu'ah lé peurumoh. Meunyoe andai kata tamita karu ungguk, andai mo. Hai, deng, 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 deng. Abu. Masa ada dua ureueng tujoh goe belum ni? Nyan, tapi nyang kan dah buat, kau tahu, entah, jaju keurau, enam, jaju mana lagi, jaju. Kita yang main ni kali orang yang tahu. Ha, hanjam 3 minggu kakak tu pulang mihai kuat jadi. Malih macam. Jadi nyan ata bacut-bacut tahu cobaan geujok lé Allah, cobaan udép. Geuyue sembahyang geutanyoe lé Allah, sembahyang nyan brat. Inna salata lakabiratun, salat itu berat. Beratnya kenapa? Aturan salat berat karena faedah jih pih rayeuk. Nyang rayeuk buet ka lagèe keu ureueng tuha. Brat hék, le hak. Hana hék, hana hak. Mèk-mèk jaroe, meu'èk goe. Pok-pok jaroe, teulai goe. Hana teupuna. Hana kuto deh, hana mungken. Ureueng jak u blang, kuto, nyan kuto nyan asoe blang. Nyan teukeudi geuwét dah teueng, entah ngon meuninggai kah, hai teuh beutôi. Cobaan, tanyoe udép lam donya nyoe, tapeugah tanyoe beriman kepada Allah. Kalau beriman kepada Allah, kenapa engkau tidak melakukan perintahnya? Adakah hidupmu cuma di dunia saja? Kan, kan? Tanyoe na maté, bri. Na tuha teuh, na macam-macam nyang na panyang umu teuh. Maka warna-warni, susah senang, kaya gasien nyang na dalam dunia itu biasa, lumrah, itu dunia. Neukheun lé Luqmanul Hakim bak aneuk, "Wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur." Wahai anakku, apapun, seberat apapun cobaan yang kau dapat, jangan pernah engkau menyesali terhadap apa yang telah diberikan oleh Allah. Karena tidak ada apapun akan terjadi kepadamu kecuali itu sudah tertulis dalam Lauh Mahfuz. Ka lheueh geujanji ata nyan lé Allah Taala sigohlom lahé gata, ata nyan geubri keu gata. Oi gata han ék tatueng, karena lé gata nyoe dalam keadaan makarat, fasbir, bersabarlah. Inna zalika min azmil umur. Allah Taala akan membalaskan yang terbaik kepadamu. Kan hana nyang rugoe dunia. Tetapi nafsulah yang merubah segala-galanya. Nafsu amarah dipeuhanco di teuh. Nyan musoh nyang nyata. He, musoh nyang abadi. Meunyoe Luqmanul Hakim geugamba bak aneuk geuh ka leungkap. Peue neupeugah lé Luqmanul Hakim, "Ya bunayya, inna hayatad dunya furada, fazkur li firadika." Hai anakku, wahai anakku, ketahui olehmu, hidup di dunia ini tak banyak. Innal hayata fid dunya furada, sesungguhnya hidup di dunia ini adalah seorang diri. Walaupun engkau hadir dalam keadaan banyak, engkau hadir dalam keadaan bersaudara, ada abangmu, ada kakakmu, ada adikmu, macam-macam lah tapeugah katanya. Tapi furada, kita sendiri. Apanya yang sendiri? Sembahyang tanyoe hana tayue bak gob. Ka nyan meunan? Puasa tanyoe hana tayue bak gob. Bantu masalah buet donya jeuet talakée bak gob. Tapi meunyoe masalah pribadi tanyoe deungon Allah nyoe tadroe. Dosamu tak akan ditanggung oleh orang lain dan pahalamu juga tidak akan didapati oleh orang lain. Kamu yang berbuat kebajikan, kamu yang akan menerima balasan kebaikan, kecuali engkau menzalimi orang lain. Itu bukan salah mereka, tapi salahmu. Tanyoe peubuet gob, gob nyang cok faedah. Nyang salah droe deh. Keupeue tanyoe tailanya gob? Awak tapeubuet keubaikan geutanyoe nyan kan keuputosan ureuëng nyan ka lakée. Allah nyang jok, biar adil. Fazkur li firarika, wahai anakku, di dunia hidupmu sebatang kara. Ingat, ada yang lebih sengsara. Fazkur li firarika, ingatlah hari yang benar-benar engkau berada dalam keadaan sendiri. Kapan itu, Ayah? Di saat ajalmu telah tiba, engkau tidur di alam barzakh, tidak ada yang mendampingimu. Tanyoe geumeulet-let kan keu donya, geumeulet-let keu akhirat. Tapi crok donya nyoe barangkaban, tapi crok teutap tanyoe tawoe u akhirat. Bék cemburu tanyoe keu ureuëng laén. Makin engkau banyak beribadah, makin banyak nafkah yang engkau tanggung, makin banyak rezeki yang akan Allah Taala berikan. Karena tapeugah tadi, udeb-udeb raseuki tanyoe lam donya nyoe, peureuséh ié lam krueng. Adak beutatheun jih teutap iplueng. Jadi bék gabuek teuh. Dan geutanyoe nyoe teungoh taudeb lam krueng. Na sibak bak kayée ipeuplueng lé ié, ipeuplueng keunoe, ipeuplueng keudeh sineuk, aneuk campli, meuteue hanyot lam krueng, hanyot lam lueng. Saboh boh u, saboh boh mamplam, ipeuplueng lé ié keunoe, ipeuplueng keudeh, meuantok ngon batée nyoe meusangkot bak kayée jih. Tetapi jih nyan ka hana protes. Nyoe keuh gambaran geutanyoe lagée nyoe cit. Dia terus mengikuti derasnya arus air yang mengalir. Tiba-tiba di saat sampai pada suatu ketika, tibalah dia di suatu dermaga, di tepian. Ka hék di saba aneuk kayée nyoe, ipeuplueng keunoe, ipeuplueng keudeh, jipeulop lam ié nyoe, jipeuteubiet lam lukiek jih. Biasa dah. Tapi, peue tapi, awak teuh jih ka trok bak binéh, ireumpok udeb, itimoh ôn, itimoh ukeue, ireumpok mukoh. Rupanya udeb nyoe butuh proses, beuleu lam-lam timu teuh. Lam lé timu, lé buhu, lé teuma tangieng beuna ngon. Ha, bék até ka buhu, aneuk soma bau. Ha. Rhot geutanyoe lam got nyan meukuah-kuah di na song nyan, gaya ureuëng keunong peunyakét ayam. Nyan meuninggai di na. Peureulée ngon nyang diajak tanyoe bak buet keubaikan. Neupeugah lé Luqmanul Hakim bak aneuk, "Neuk, ingat lam kubu gata sidroe teuk. Berlombalah untuk akhiratmu, jangan engkau peduli masalah duniamu. Duniamu telah Allah Ta'ala jamin, kenapa engkau masih meragukan? Orang yang meragukan dengan fasilitas dunia, engkau meragukan tentang Allah." Bahaya iman dengan awak teuh hana gét iman, hana keucok teuteumayang, teuh hana gét iman, hana gét akhlak teuh. Sabab mulai phon mandum bak iman. Di saat iman geutanyoe ka gét biasa dah. Raseuki tanyoe lam donya nyoe lagée ié lam ngon, maken tacrôm maken teubiet. Ié lam ngon ka hana pernah ulak ngon. Han tatem crôm dub nan, ié tacrôm keu dub nan, paleng-paleng kadang siat lé meugantoe di laén. Oh, watée teubiet laén kadang-kadang ié nyoe meutamah gét, tameudoa bék na gempa, biasa ié tabeuet di gempa meusen. Ataupun sitho mata ié. Man watée ka tho nyan keucewa, dia ka sana peukeucewa droe, mita nyang laén. Sabab hana nyang geupeusia-sia lé Allah. Ié reuôh geutanyoe geuboh yum lé Allah bila nyang geutanyoe pakai untuk nyang namanya kebajikan.